ғүмірлер яз кібік өте дейіп шал шашың көрсәң де ұфтаныма яз келеді кейде ғүмір шулай өте ұфтаныма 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 яз келеді кейде ғүмір шулай өте ұфтаныма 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 бит сенің ұлызған ғүмірің ойнап күліп кіне өтмеген сен анасып болған ақ бәхіт зор шатылық яқты күн әлі бит ұзмаған сен анасып болған ақ бәхіт зор шатылық яқты күн әлі бит ұзмаған Алма бүрлі, алма бүрлі, алма шәшәгі түрлі Башқаларға күзіде салмеймі сені көргәннән бірлі Эх, алма ғашылары, сайры сандуға шылары Сайры, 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 сайры сағындыра башлады Эх, алма ғашылары, сайры сандуға шылары Сайры, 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 сайры сағындыра башлады Алма битул, алма битул, алма битул түгәрәк, шул түгәрәк эшләрендә яшәгән дуслар бергәләп. Эх, алма ашлары, сайры сандуг ашлары, сайры, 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 сайры сагындыра башлады. Эх, алма ашлары, сайры сандуг ашлары, сайры, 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 сайры сагындыра башлады. Эх, дусларым, сізінің білән шаты менім көңілләрім Тағда шулай шатлығы білән өтсәйді ғымірләрім Эх, алма ғашылары, сайры санду ғашылары Сайры, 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 сайры сағындыра башлады Эх, алма ғашылары, сайры санду ғашылары Сайры, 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 сайры сағындыра башлады Хәтердә ул тыныч айлы кишләр Хәтердә бармалы суюла Ынтылмый беренеше саф мәхәбәт Ынтылмый агидел сылуа Беренеше саф мәхәбәт Ынтылмый агидел сылуа Ул мине утларда яндырды да Тилемерте айрылу газабы Неге соң шәшәктәй яш мәхәбәт Қауышу болмады азағы Неге соң шәшәктәй яш ғымірінің Қауышу болмады азағы Thank you.
Ләрім ойны күлі, мені ғына күлмейм. Ойынында ямін тапмейм, не болды білмейм. Эх, сіз матыр қызыларын ек шаяртасыз. Ерегімнің януларын аңыламайсыз. Эх, сіз матыр қызыларын ек шаяртасыз. Ерегімнің януларын аңыламайсыз. Мин ішімді гіл пачотта харшағым ақтыйлар. Қызылар ғына ұра бұза, эх, яратмайлар. Эх, сіз матыр қызыларын ек шаяртасыз. Ерегімнің януларын аңыламайсыз. Эх, сіз матыр қызыларын ек шаяртасыз. Ерегімнің януларын аңыламайсыз. Уфтаныма. Так, ну,
как, если есть еще силы, если так же попробуем записать один давай, раз. Давай. Эх, алма ағашлары, сайры сандуғашлары, сайры, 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 сағындыра башлады.